Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бацархайдта Сочийы инвестицион форумы фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы премьер-министр Дмитрий Медведев цы ӕмбырд сарӕзта, уым. Фембӕлды ныхас цыд социалон къабазы рӕзтӕн цы национ проекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл. Дмитрий Медведев куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ национ проекты нысаниуӕгты бӕрӕггӕнӕнтӕ сты бӕлвырд. Проекты паспорттӕ дӕр сты цӕттӕ, финансон фӕрӕзтӕ дӕр сын ис. Премьер-министры ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт субъекттӕ дӕр бафыстой субсидитӕ раттыны бадзырдтӕ федералон центримӕ. Цӕгат Ирыстон дӕр ис се хсӕн. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй санитарон авиацийы фарстайы фӕдыл нӕ республикӕ бафыста бадзырд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадимӕ. Уый руаджы фӕхуыздӕр уыдзӕн медикон-санитарон фыццаг ӕххуысы системӕ. Уымӕй уӕлдай ма бафыстой зӕрдӕйы дадзинты ӕмӕ ӕвзӕр низдзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй бадзырдтӕ. Уӕлдай цӕстдард здӕхт цӕудзӕн сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны республикон программӕмӕ, ома сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс дӕттыны нырыккон инфраструктурӕ саразыныл. Такие площадки для общения необходимы. И, как сегодня сказал и председатель правительства Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев, они будут проводиться и впредь. Поэтому хорошее мероприятие. Ну и в помощь, конечно же, республике для того, чтобы исполнить все национальные проекты в те сроки, которые обозначены в этих проектах. И теперь надо нам, республике, работать для того, чтобы те средства, которые выделяются, были использованы для нужд наших граждан.